واطات هستیم. ما از آنها به خاطر حفاظت از این زمین‌ها و آب‌ها از زمان گذشته تشکر می‌کنیم و مشتاقانه منتظر همکاری با آنها هستیم تا با هم به ساختن این شهر بزرگ ادامه دهیم. ما در ساکسس خدمات و سرویس‌های متفاوتی داریم که درباره پروژه آموزش بهداشت، کمک به ثبت نام و تعیین وقت برای کرونا هست که تمام خدمات حمل و نقل و همراهی به کلینیک واکسن و کارگاه‌ها و ورکشاپ‌های آموزشی متعدد شامل میشه که تمام این خدمات و سرویس‌ها به صورت رایگان انجام میشن. ورکشاپ بعدی ما ورکشاپ پیشگیری از دیمنشیا یا بیماری آلزایمر هست که در مورد فعالیت‌های سالم و رژیم غذایی سالم صحبت میشه. این ورکشاپ 28 اکتبر برگزار میشه که اگر دوست دارین شرکت کنین میتونین با ما در ارتباط باشین تا ما لینک ثبت نام رو براتون بفرستیم. امروز در خدمت آقای دکتر ونگ هستیم که ایشون متخصص اطفال و عضو پزشکی نوجوانان بیمارستان بریتیش کلمبیا هستن و خانم دینا که لطف میکنن سخنان آقای دکتر رو ترجمه کنن. So Dr. James, I've just stopped sharing my screen so you can share your screen and start the presentation. Thank you. Hey, hello everyone. Thank you for joining us today. We'll be talking about the COVID-19 vaccine for children between ages 5 and 11 years old. I'm Dr. Wang. I'm a pediatrician and I also work at BC Children's Hospital. Today's presentation will not take up the whole time, so I hope there's lots of time for questions at the end. Dina, you are mute. So sorry about that. سلام به همگی. من دکتر وانگ هستم. امروز می‌خواستیم راجع به واکسن کووید 19 برای کودکان 5 تا 11 سال صحبت کنیم. من همچنین عضو بیمارستان BC Children's Hospital هستم و امیدوارم که این ورکشاپ قرار است که خیلی از وقت ما رو بگیره و امیدوارم که در آخرش یه مقدار وقت باشه که اگر سوالی داشتیم من بتونم جواب بدم. So just to start with a land acknowledgement, I think we already had one, but I also want to acknowledge the land where I am meeting from. و همچنین تایید اراضی مردم بومی هست که قبلا انجام دادیم، ولی من هم میخوام دوباره تایید کنم که میتونم که در زمینی که زندگی میکنم به چه صورت هستش و مفتخرم که در این سرزمین مردم بومی ونکوور هستم. And I also want to declare that I don't have any financial relationships with any pharmaceutical companies like Pfizer or Moderna. So this presentation doesn't have any, is neutral and doesn't have any financial relationships. من همچنین میخواستم بگم که من هیچ گونه رابطه مالی با شرکت‌های دارویی مثل فایزر، مدرنا و غیره ندارم و این در واقع این پرزنتیشن هیچ چیز منفعت مالی بر من نداره. So today we're going to talk through a couple of different topics, and I hope you will be able to learn and ask questions about the differences between the adult and children's COVID-19 vaccine, the effectiveness of the COVID-19 vaccine for children, how to protect your children and your families during the pandemic, and how to find and recognize misinformation on the internet. And my goal is to present you with the information you as parents decision for your child. امروز مطالبی که می‌خوایم راجعش صحبت بکنیم یکی در مورد تفاوت‌ها و اقدامات احتیاطی بین واکسن کووید 19 بزرگسالان و کودکان و همچنین اثر بخشی واکسن کووید 19 برای کودکان 5 تا 11 سال هستش.
چگونه از کودکان و خانواده های اونها در طول همهگیری محافظت کنیم و همچنین نحوه شناسایی و رسیدگی به اطلاعات نادرست و همچنین امیدوارم که بتونم که به والدین قدرت رو بدم که بتونن یک انتخاب بهتری رو داشته باشن و بهترین انتخاب رو بکنن در این مورد واکسن. I also wanted to give a brief overview of the basic science of how vaccines work, because that sometimes is something that parents do not know. In this diagram, you can see the virus on the right and our body's immune cell on the left. And how vaccines work is that they give a blueprint to our body to create something called antibodies that fight the virus. And after the vaccine creates the blueprint and creates the antibodies, it does not stay in our body after that. What stays in our body is our natural antibodies that fight the virus. و همچنین امروز میخواستم که یک خلاصه در مورد اینکه کلا واکسن چگونه کار میکنه رو براتون توضیح بدم. در این دیاگرامی که میبینید در قسمت راست ویروس کووید رو میبینید و در قسمت چپ در واقع سلول بدن رو میبینید که وقتی که این در واقع واکسن زده میشه، این قسمت آبی که میبینید در واقع آنتیبادی هستش و این آنتیبادی هستش که محافظت میکنه از بدن در مقابل واگیری این بیماری و بعد از مدتی هم این واقع از بین میره و فقط به صورت طبیعی در بدن باقی میمونه. Compared to adults, most children with COVID-19 have mild symptoms like fever, cough, or even no symptoms at all. However, some children develop very severe illness. In BC, we've had more than 100 children who've been hospitalized with COVID-19, and that's about every 300 or so infection, there's one child who is hospitalized. در مقایسه با بزرگسالان، کودکان که مبتلا میشن به کووید 19 خیلی علائم خفیفی دارن، یعنی تب، سرفه یا اصلا علامتی ندارن. اما بعضی از بچه‌ها شدید بیمار میشن. در خود BC بیشتر از 100 کودک در بیمارستان بستری شدن در مدت دوران واگیری و این تقریبا یعنی یک نفر بین 300 نفر که مبتلا شدن به بیماری. Some of the children who become very ill are in the hospital for severe lung infection, for myocarditis, which is an inflammation of the heart muscle, for other heart damage, or for inflammation of the entire body affecting multiple organs. Deaths in children between the age of 5 and 11 are fortunately very rare and are about 1 in more than 50,000 infections, there is one death. بعضی از بچه‌هایی که به خاطر کووید در بیمارستان بستری شدن، عفونت‌های شدید ریه، مایوکاردیت یا سایر بیماری، آسیب‌های قلبی، التهاب چند سیستمی و غیره رو داشتن. ولی خب خوشبختانه مرگ در کودکان بین 5 تا 11 به دلیل کووید خیلی نادر هستش و هولوش یک مورد مرگ در بیش از 50,000 کودک مبتلا هستش. The risk for severe disease is higher for children with medical conditions, and that can include anemia, being overweight, having a congenital heart disease or a heart disease they were born with, or a neurological disorder like epilepsy. And even with healthy children, some children can experience long symptoms after infection. So these include headache, fatigue, difficulty concentrating, or inflammation of certain organs. Fortunately, after hospitalization, most of the children get better with treatment. ریسک که در معرض یعنی ریسک اینکه بیماری شدیدتر بشه توی کودکانی که شرایط پزشکی خاصی دارن بیشتر در واقع در معرض خطر بیماری شدید هستن، مثل کسایی که کمخونی، وزن بالا، مشکلات مادرزادی قلبی، اختلالات عصبی و غیره. برخی از
کودکان هم بعد از ابتلا و بعد از عفونت علائم طولانی مدت رو تجربه میکنن، مثل سردرد، خستگی، مشکل در تمرکز، التهاب اندامها و غیره. اما خوشبختانه اکثر کودکان نیاز به بستری شدن، یعنی اکثر کودکانی که نیاز به بستری شدن بیمارستان دارن با درمان خوشبختانه بهتر میشن. The vaccines that are approved for children are the Moderna vaccine and the Pfizer vaccine. The most recent information, which was updated in August, show that the Pfizer vaccine is approved for children 5 and up, and the Moderna vaccine is approved for children 6 months and older. دو واکسن مدرنا و فایزر تایید شدن که برای کودکان استفاده بشن، برای کودکان 6 و بزرگتر تایید شدن. فایزر در واقع برای بچهای 5 به بالا و مدرنا از 6 ماه به بالا. And these companies, when they researched the vaccine and developed the vaccine, they tested it on thousands of children and found that the best dose for children is a smaller dose of the vaccine than adults. And at least initially, they needed fewer doses than adults. Also, same as adults, they need a second dose after 8 weeks. And currently, the recommendation in Canada is that all children 5 and above are recommended to receive 3 doses. این در واقع واکسن رو اومدن روی هزاران بچه اول تست کردن با دوزهای خیلی کمتر و اینکه متوجه شدن که کودکان نسبت به بزرگسالان به دوز کمتری از واکسن احتیاج دارن و کودکان هم نسبت به بزرگسالان دوز دوم، یعنی باید مثل بزرگسالان دوز دوم بعد از 8 هفته بزنن و الان تقریبا توی BC به همه کودکان 5 سال و بالاتر توصیه میشه که 3 دوز از واکسن رو دریافت کنن. The success rate for the vaccine in children after the first dose are that if they get the infection later, the chance of them having symptoms is decreased by 11 times. Similarly, after the first dose, their chance of hospitalization is decreased by 1.8 times. من همچنین تحقیقات میده که بعد احتمال اینکه بچه‌هایی که مبتلا میشن به کووید در واقع نشانه هایی داشته باشن و علائم بیماری داشته باشن 11 برابر کمتره و همچنین یعنی که این میزان موفقیتش 91% کاهش هستش و همچنین که مقدار بیماری بستری شدن شد تو بیمارستان در واقع 45% موفقیت آمیز بوده، یعنی که اینکه بیمارستانی نشن بعد از حتی 1 دوز این تاثیر رو داره. After the second dose, the risk of hospitalization is decreased 8-fold. So that's a 88% success rate. And for children who have any moderate or severe immune system disorders, they need usually more doses of the vaccine. و بعد از اینکه دوز دوم زدن این مقدار یعنی احتمال بستری شدنشون کاهش می‌یابه به مقدار 8 برابر کاهش پیدا می‌کنه، یعنی در واقع درصد یا نرخ موفقیتش، ریت موفقیتش 88% میشه. البته بچه‌هایی که شرایط ایمنی یا سیستم ایمنی ضعیف‌تر، متوسط یا چیزی داشته باشن به احتیاج به یعنی سیستم ایمنی ضعیف‌تر داشته باشن احتیاج به تعداد دوز بیشتر دارن. Many parents are worried about the side effects of the vaccine, which is very reasonable. And in the studies that have been done and on children who have received the vaccine, myocarditis, the inflammation of the heart, is extremely rare and less likely than in adults. So the rate is about 1 in more than 650,000 after the first dose, and 1 in more than 300,000 after the second dose will get myocarditis.
بیشتر والدین نگران در واقع عوارض جانبی واکسن هستند. مایوکاردیت که بسیار نادر و کمتر یکی از در واقع عوارض هست و التهاب قلب هستش، بسیار نادره تو بچه‌ها و کمتر از بزرگسالانه. یعنی از هر در واقع 65 فکر کنم عددی که گفتن. Sorry doctor, can I double check the number with you? Yes. You said the rate is like 1 in 650,000 children. Yes, after the first dose, and the second dose 1 in 300,000. یعنی درصدش در واقع 1 در هر 650,000 تا بعد از دوز اول یا 1 در هر 300,000 تا بعد از اینکه دوز دوم زدن ممکنه که اعمال به این عارضه رو داشته باشن. An allergic reaction to the vaccine is another severe side effect, and they are also extremely rare. More commonly for children is that they may have brief, mild or moderate symptoms, and these include fatigue, headaches, muscle aches, fevers, chills, or joint pain, and these occur less often than in adults. And they may also have symptoms at the arm where they get the injection for the vaccine, and these are also common, like swelling or soreness of the arm, and these are more common than in older children. و همچنین که واکنش‌های آلرژیک بسیار نادره تو بچه‌ها. بیشترین چیزی که تو بچه‌ها هست و راستش ممکنه یه مقدار درد عضلانی، تب، لرز یا درد مفاصل باشه که باز هم به نسبت بزرگسالان خیلی کمتره و یا اینکه قسمتی که در واقع واکسن زدن مثل بازو توی اون یه مقدار درد یا التهاب باشه که باز همون هم به نسبت بزرگسالان کمتر هستش. So when we compare the risk of severe illness in COVID-19 in children, we remember that 1 in 300 or more than 300 will need to be in the hospital, and 1 in more than 50,000 will unfortunately have a death. And compared to the vaccine, where 1 in 300,000 will have myocarditis, the risk of the illness seems to be much higher. همطور که میبینید عددم که نوشتن در واقع 1 در هر 300 تا بچه که مبتلا شده ممکنه که احتیاج به بستری شدن داشته باشه به خاطر حالا علائمی مثل همین پنومونی شدید یا مایوکاردیت و همچنین که 1 مرگ در 50,000 کودکی که ممکنه که اینفکتد شده باشه، یعنی مبتلا شده باشه به واکسن، به مریضی. So how you can protect your children and your families. So whether or not you decide to give your child the vaccine, it's recommended to follow the latest guidance from the Public Health Agency. And right now, we don't have a mask mandate, so you don't have to wear a mask everywhere. The only places that are required are in a medical setting, on an airplane, and recommended on public transportation. اینکه گرفته باشید که واکسن بزنید یا واکسن نزنید به بچه‌هاتون یا خودتون، توصیه میشه که از آخرین دستورالعمل‌های وزارت بهداشت عمومی پیروی کنید و بهداشت عمومی الان ماسک رو در همه جا، یعنی اجبارش برداشته شده، در همه جا اجباری نیست به جز محیط‌های پزشکی، هواپیما و همچنین حمل و نقل عمومی که توصیه میشه که استفاده بشه از ماسک. Simple things you can do with your child is to take care to wash your hands frequently with soap or use hand sanitizer. And that's something that can be done in every situation. And if your child is sick, even if it's mild cold symptoms, it's important to notify their school and follow the school's instructions about isolation. و اینکه چیزی که میتونید که هم خود و فرزندانتون رو
از این مسئله محافظت بکنید، از کووید محافظت بکنید که دستاتون رو حتما با مرتب آب و صابون بشورید یا اینکه از مایع ضدعفونی کننده دست استفاده کنید. اگر که فرزند شما بیماره، حتی اگر که علائمش خیلی خفیفه مثل سرماخوردگیه، حتما به مدرسه‌اش اطلاع بدید و سعی کنید که دستورالعمل‌های مدرسه رو دنبال کنید. We know there's a lot of information about COVID-19 on the internet. And unfortunately, not all the internet sources are reliable. And it can be really confusing for parents to know which information they can trust and which information they cannot trust. Some ways you can identify what's misinformation is to evaluate where the information came from, to read the full text of the information, not the headline, to identify where it is, check when it was published, check other supporting evidence, and then also check whether you have something that you are biased or might want to assume or want to believe. اطلاعات زیادی در مورد کووید 19 در اینترنت وجود داره و اما همه اینها قابل اعتماد نیستن و این میتونه برای شما خیلی گیج کننده باشه. از راه‌های شناسایی که چگونه بدونیم کدوم اطلاعات درسته و کدوم نادرست، یکی ارزیابی منبع هستش، یکی اینکه کل اون متن رو بخونیم، نویسنده رو شناسایی کنیم، تاریخی که اون اطلاعات رو داره میده بررسی بکنیم، شواهدی که پشتیبانی میکنه اطلاعات رو بررسی کنیم و اینکه فرضیات و تعصبات خودتون رو بررسی بکنیم. The best way to keep your child and your family safe is to look for reliable sources of online information. And these include from the BC Ministry of Health, the BC Centre for Disease Control and Prevention, and Vancouver Coastal Health. And the links are on this page. یکی از بهترین راه‌های منابعی که میتونید روشون قابل اعتماد هستن و منابع آنلاین هستن، یکیش وزارت بهداشت BC هست که لینکش دارین رو صفحه میبینید. یکی دیگه مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری هست که همین bccdc.ca هست و Vancouver Coastal Health که تمام این لینک ها رو دارین روی صفحه میبینید الان. So from a pediatrician's point of view, we feel that vaccines help protect children from severe illness caused by the COVID-19 virus, and that even if the child has previously had the infection, getting the vaccine can provide stronger immune protection. از دید یک متخصص کودک یا متخصص اطفال، نظر ما اینه که واکسن ها به محافظت کودکان در برابر بیماری کووید 19 با علائم شدید که واقعا کمک میکنن و واکسن ها میتونن محافظت و ایمنی قوی‌تر و ماندگارتری داشته باشن. حتی اگر فرزند شما قبلا به کووید هم مبتلا شده باشه، اما با زدن واکسن اون ایمنی که پیدا میکنن طولانی‌تر و ماندگارتر و قوی‌تر خواهد بود. Vaccines are important for children so that they do not miss as many important activities such as school, extracurricular activities, sports, and social activities. And in Canada, more than 1.6 million children have already received the COVID-19 vaccine, and the data on safety is continually being collected so that any serious side effects we can identify right away. Unfortunately, the serious side effects from the vaccine is very rare, so the risk is very low. واکسن ها همچنین میتونن جلوگیری بکنن از اینکه بچه‌ها خیلی از فعالیت‌ها و کارهای مختلف رو از دست بدن و نتونن توشون شرکت کنن. یعنی باعث میشن که این اتفاق نیفته. فعالیت‌هایی مثل مدرسه، ورزش، فعالیت‌های اجتماعی، همه اینها باعث میشه که اینها رو از دست ندن اگر که واکسن بزنن. و همچنین الان در حال حاضر در کانادا بیشتر از 1,600,000 کودک بین 5 تا 11 سال برای کووید 19 واکسینه شدن و داده‌های مربوط به ایمنی واکسن به طور مداوم داره بررسی میشه. عوارض جانبی جدی ناشی از واکسن‌های فعلی بسیار نادر هستش و خطرش بسیار کم.
Here are some references that I used to put together this presentation from the Canadian Pediatric Society, the BC CDC, and the BC Ministry of Health. And I hope that through this presentation, you have a better understanding of how pediatricians arrived at recommending vaccines for children and what data we are using to make that recommendation. و این در واقع منابعی که ما استفاده کردیم که اطلاعات رو جمع آوری کنیم برای این در واقع پرزنتیشنی که امروز داشتیم. یکیش انجمن اطفال کانادا هستش، بعدش مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری BC هست و همچنین دولت بریتیش کلمبیا. و این در واقع می‌خوایم نشون بدیم که چجوری ما به این نتیجه رسیدیم و این اطلاعات رو جمع آوری کردیم که امروز داریم توصیه می‌کنیم که واکسن کووید برای بچه‌های 5 تا 11 سال خوب هستش و توصیه میشه. Okay, and that is the end of the presentation slides. And at this time, I'm going to hand it back to Negin. Yeah, thank you, Dr. Wang and Dina. There are some questions